Беҙҙең Мәжит Ғафуриҙың мемориаль йорт-музейы коллективы ла Экология йылына арнап байтаҡ ҡына саралар үткәрҙе. Мин уларҙы шул, шул, шул саралар тип отчет биргән һымаҡ һанап тормайым. Кемдәр беҙгә йөрөй, Улар белеп торалар, шулай ук кайһы берҙәре тураһында ваҡытлы матбугат биттәрендә лә язылды улар тураһында ла. Бына беҙҙең бөгөнгө сарабыҙ Рәсәй бөгөнгө сарала Рәсәйҙә һәм Башҡортостанда игълан ителгән тирә-як мөхитте һаклау елына арнала һәм экология темаһы менән логик яктан да, гамәли яктан да тыгыз бәйләнгән. Бына Күңел экологияһы дип атала. Ләкин башка чаралардан аермалы рәвештә, ул тирә-як, тирә-як мөхит экологияһы менән генә түгел, ә кеше күңеленең сафлыгы, ягъни күңел экологияһы, русча экология человеческой души дип әйтәләр бит инде, Кешелек дөньяһының әйләнә-тирәләге мөхит, табигать менән үзара бәйлелеге, уларның гармонияле яшәргә тиешлеге, был күренештең хәзерге башкорт әдәбиятендә, бигрәк тә төпкә егелеп ижат иткән каләм осталарының һуңгы осорда язылган әсәрләрендә ничегрәк сагылдырылуын асыклау максат итеп куелды ла инде. Бына шуға күрә лә беҙ ошондай теманы һайланыҡ. Тағы бына әйтеп китәйем. Бетерә шаршыһы дип аталған яңы китабын китап уҡыусыларының иғтибарына тәҡдим иткән йәш һәм һәләтле ҡәләм оҫталарының береһе Миләүшә Ҡаһарманова. Миләүшәне беләгеҙ бөтәгеҙ ҙә. Күптән түгел үҙенең 60 йәшлек юбилейын билдәләп, уны Һуҡмаҡ дип аталған сираттағы шиғырҙар йыйынтығы менән ҡаршы алған талантлы шағирыбыҙ Хисмәт Юлдашев. Беләһегеҙ бит, фотоға төштөгөҙ. Һәм Ағиҙел бына бөтәһе лә китап сығарған презентация тип кенә әйтмәйем мин. Күптән түгел, ягъни атап әйткәндә, ошо йылдың Ағиҙел журналының беренсе һанында дөнья күреп, китап укыусылар араһында ҙур резонанс тыуҙырған Кешелеккә тоғролоҡ хикәйәһе авторы Мөнир Ҡунафиндар беҙҙә ҡунаҡта. Ошолар менән беҙ әҙәбиәт яңылыҡтары, әҙәби оҫталыҡ тураһында ла һөйләшеү барлыҡҡа килһә ине тибеҙ. Шуға күрә мин бына бөгөнгө сараға саҡырған инем Шоңҡар журналының һәм Шоңҡар журналының түгел, Шоңҡар түңәрәгенән, әҙәби берекмәнән БДУ. Ҡыҫҡаса ғына итеп, уның әҙәби, ижади биографияһы менән беҙҙең Милли әҙәбиәт музейының ғилми хеҙмәткәре Регина Камалова таныштырып үтә. Ҡыҫҡаса ғына. Миләүшә Ҡаһарманованың хикәйәләре, пьесалары Бәйләнештә, ВКонтакте социаль челтәрендә, ой, пьесалары, повестьтары, хикәйәләре, гафу итегез, Бәйләнештә, ВКонтакте социаль челтәрендә барлык хатын-кызларның күңел түрен яулап алды дип уйлайым, чөнки без монда һәрвакыт Көтеп алабыз уның иҗат емешләрен. Иң тәүдә без курсташлар менән исемдә, һеҙ яза контактта сыға башлагас һеҙҙең әҫәрҙәр, курсташлар менән уларҙы беҙ үҙебеҙсә уҡып, үҙебеҙҙең фекерҙәрҙе белдерә инек. Сөйләү кәрәкмәде, чөнки китап һатыла. Бүген без һатып алырбыз, укырбыз. Һәрхәлдә мин ул китапты әле беренсегә күреп тоттым. Һәм ул китап турында нимәдер әйтергә иелмәм. Миләүшә Каһарманова ул безнең вакытлы матбугатта, шулай ук Бырнанда ярай юк байтак кына эшләгән авторларның береһе, яшь авторларның дип әйтәбез без, чөнки хәзер безнең мәктәп укучыларыннан килгән авторлар бөтенләй юк диярлек. Һәм үзенең үзенең менә ул районына хыянәт итмәде, теле байлыгы, үзенең журналистика өлкәһендә Байлыгыбызны кадерләй белмәйбез. Равил агай, был әдәби яктан, тематик яктан Был, төркемләү әлбәттә, атала. экология ул бик һәйбәт. Күңел экологияһе бигрәк тә, күңел сафлыгы. Менә бит телевизорны кую белән яңалыкларның ничек башлана. Тегендә емерелгән, монда янгын, тегендә үтерелгән һәм башкалар, һәм башкалар. Шул хәтле буталчык вакытта яшәйбез, иптәшләр. Без сафлыкты, матурлыкты кадерләп җиткермәйбез. Менә Хисмәтне мин инде күптән беләм, кызганычка каршы, теге инде соңрак Шул хакта, ни өчен шул тиклем менә спор тудырды ул, әй, менә Зәки Арсланович та әйтеп куйды бит инде. Тормыш юлы турында, ярар, яшьтәр турында һөйләп тормыйк, әй, тек хатыны бар, ике малае бар шикелле, әй. Кызыкай малай. Шулай, я, а то эре генә әйтеп китәм, нинди китаплары бар, кыскача гына. Мөнир Кунафинның әсәренә күчердем алда уның яшьләр өчен Мөнир Кунафин Башкортстанның Гафури районы Сәетбаба авылында. 1971 йылдың 17 мартында тыуған. Рәми Ғарипов гимназияһын, Башҡорт дәүләт республика, ой, Башҡорт дәүләт университетын тамамлай. Әйҙәп сығалар ҙа бар. Бында халыҡты миллион, миллион булмаһа ла, ярты миллион халыҡты әйҙәрҙәй көс бар. Аҡыл бар, аҡыл эшләр ултыра. Шуларҙың фекерҙәрен тыңлап ултырабыҙ. Беҙҙең ижадыбыҙға бер тәйбер итәрбеҙ, ул беҙҙең өсөн ҙур бәхет. Шулай булмыш. Был әҫәрҙә алһаҡ та, Иҙрис нимә бар, ну, башлана бит инде, фәнте. Мин Идристе бөтөн нимәмә итеп күрһәткем килгән. Әҫәрҙә бөтөн геройҙар үҙҙәре йәшәйҙәр, уларҙың үҙҙәренең донъяһы. Әҫәрҙең аҙағында Иҙрис үҙенә үҙе мин аптырап киттем, герой булып китте. Баҡһаң, шул тиклем сабыр, сабыр, ирҙәрсә көслө күңеле менән ҡатын-ҡыҙына булған мөхәббәтен һаҡлай алмаған ир булып аҙаҡҡа тиклем килеп сыҡты. Был исеменә килгәндә, ну, Нәфисәне лә аңларға мөмкин, ҡатын-ҡыҙ, әсәр булды ла килә бит инде, сибәр, матур һәм башҡаһы. Минең төп идеям шунда инде. Мин унда алмағасты саптырып үлтерәм бит инде. Ошо беҙҙең тормошто тәбиғилек юғала барғанын мин шулай аңлатырға теләр инем. Бөтәһе лә хәҙер